15 Joko Toli, sareng nomor 15 Bintang Pur. Panggilan terakhir untuk persiapan mereka. Untuk kita bersama 2 menit tersisa 1 menit untuk pelepasan. Lèma' Bâto Amis nomor 10. Nomor 1 mundur, 50. Apa, rè? Lèma'. 40. 30. 20. Siap, terima kasih yang sudah bergabung dan langsung like. Inilah babak kedua Pool A, golongan kalah. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5. Juflari. Bal tello' padâ tong. MBK nomor 12, 13, 15. 18, 17, 19. Oh, Bapak Budi ternyata. Ganti formasi. Awas. Terus, Pak, potè aman. Sama-sama aman. Jhâ' li-ghuli polè. Sama-sama aman. Awas. Mèra. Aman. Kalè celleng, Pak. Mèra potè aman. Ayo celleng. Torè, Pak. Torè celleng. Sebentar dulu, kawan. April. Ayo, April. Munduran, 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 munduran. La bisa, la bisa. Ayo munduran. Aman. Awas. Aduh, adâ' tos apa rè, Ka'? Para kernapen nèka atau polè adâ' sè dhimèn polè sè abit kasaghi. Torè. Torè, jhâ' ghellâ' nèka la man-nyaman. Ajiyâ celleng jiyâ, parèng siap sapè celleng jiyâ. Arapa la pèrmè mèra jiyâ? Mara. La iyâ nga' rowa. Ayo. Aman, karè mèra. Mèra, aman, aman jiyâ, padâ aman jiyâ. Cul. Iyâ, Salèmpang Selleng Songennep. Nomor 7 sebentar dulu, kawan. Kepada April Sumenep. Sebagai nomor 12, nomor 13, sareng nomor 15. Nomor 12 Keper Konèng. Kepada Kades Turin Bârâ', ketemu King Bârâ' asal Kades Turin Bârâ'. Amoso nomor 13 Joko Toli. Kiper kuning, Joko Tole di tengah. Sareng nomor 15 Bintang Timur. Bintang Timur. Labu Lao Pamekasan, bâdâ Mongking Timur asal Lembang Pote. 3 menit dimulai dari sekarang. Oke, sekarang 17, 14 A sareng 19. Nomor 18 Jalilov, amoso nomor 14 A kosong, sareng nomor 19 Hanoman. Panggilan terakhir untuk persiapan. Tarekan. Waktu sudah berjalan 2 menit, tersisa 1 menit untuk pelepasan. 61 mundur, 50, 40, 30, Halo. 20, 10, Jhân lempo, no. 9, Pendidikan apa? 8, 7, 6, 5, Ama' molè mon pernah. 4, 3, Hah? 2, Wah. 1, 9, Bâdâ? 8, 7, Bun Tèmor. 6, 5. Bapak Budi. WA. Jhâ' dus-todus, Bâ. Jhâ' ngabâlâ ka engko'. Sè binè' ngabâlâ ka engko'. Jhâ' WA. Bâ'en. Ah. Jhâ' mènta neng DM can bâ'en. Awas. Aduh. Bapak Budi, merah aman. Merah aman. Torè, Pak. Torè, sè celleng nèka sapè nyaman, ta' osa bung-kerobung. Apa ya, ada tegocè panjang ruang. Torè, ta' osa bung-kerobung, Pak. Ya, Bu. Oh, kolam buat tukang pangko, Kak. Iyâ, tokang pangkona sapè. Mangkana engko' tao. Mangkèn satèya mangko sapè bisa kok. Ayo, setengah aja marah. Ayo buka, buka, buka. Nah, jâ kan nyaman, jâ. Takut kan sapèn. Oke. Ayo. Ah, nga' rowa. Sapè nèka ngartè, Pak. Sajân bânnya' orèng, sajân aputè. Terus. Potè aman. Potè aman. Bintang Timur. Joko Tuli, Keper Kuning. Ah, merah aman. Merah itu nyaman, tapi lampu masih nyala merah. Nah, padâ aman, Pak. Celleng aman. Potè bagus aman, lè' ghellâ'. Bagus potè. Bagus potè. Bagus potè. Arè sè nyaman neng Piala Presiden nèka, Pak, sè bhâkal dâteng parèng hadiah pelepasan tercepat oleh mobil. Pelepasan tercepat lè mobil, ya. Ayo, apa? Demma, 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 Joko Tuli. Ayo. Ah, kuning aman. Eh, kuning aman. Merah aman. Keper kuning. Joko Tuli. Bintang Timur. Mara. Torè, aman. Sama-sama aman nèka. Aman. Aman. Ah, aman. Aman. Aman, jâ. Karpotè. Cul. Ya, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomer 12, Keper Konèng, ghâbây Kades Duren Bârâ' Bhângkalan. Samangkèn nomer 18 Amo, nomer 14 Amo, sareng nomer 19. Nomer 18 Jalilov, ya. Haji Ahmad Tarjud, bâdâ Moghing Bârâ' Salèmpang Mèra. Amo sa nomer 14 A kosong, berarti tengnga kosong, sareng nomer 19 Hanoman, ghâbây Zainuri Hasan, bâdâ Moghing Tèmor Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin Apa nih, Rul? Anu nih, Rul. Full B pertama. Mita Dia Amoso Nyang-nyang. Anu, nere. Apa no nyaman? Stabilizer. Eh, dimma? Ba, iyâ, rè, stabilizer ta' aktif, ya. Iyâ. Iyâ. Hah? Iyâ. Neng apa pengaturan? Sè mèra rèya? Hah? Adâ'. Masa' kennèng pècè', rè? Ghellâ'. Enjâ' ghellâ' ta' adâ' iyâ, ya. Kosong, kosong itu, nggak dilepas. Nggak dilepas itu. Ghellâ' sè labu itu, Pak Budi. Itu lepas sendiri itu. Benar-benar lepas sendiri. Ah, 19 tidak dilepas. Lalajo lebih menang. Karena sebagai bikin nomor 22, Amoso nomor 23. Nomor 22 Mita Dia, Amoso nomor 23 Nyang-nyang. 26 Amoso nomor 28 Jul. Kalajengking Amoso nomor 28 Sri Gunting. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 18 Jalilov, ghâbây Haji Ahmad Faisal Tarjun. Samangkèn nomor 22 Amoso nomor 23. Nomor 22 Mita Dia. Bâdâ Moghing Bârâ' Salèmpang Mèra. Amoso nomor 23 Nyang-nyang, ghâbây Indi Kodik. Bâdâ Moghing Tèmor Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sebagai bikin nomor 26, Amoso nomor 28. Nomor 26 Kalajengking, ghâbây Encang. Amoso nomor 28 Sri Gunting, Muhammad Gibran. Panggilan terakhir untuk persiapan. Untuk berjalan 2 menit tersisa, 1 menit untuk pelepasan. 6 menit tersisa mundur. 50. 40. 30. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5. Bapak Budi. Awas. Mèra. Ayo, mèra. Mèta dua. Mèta dua. Apa? Ada tos apa mèranya? Salah nyaman. Oke, jur. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomer 23 Nyang-nyang, ghâdhuwânna Indi Kodi Pamekasan. Samangkèn nomer 26 amoso nomer 28. Nomer 26 Kalajengking, ghâdhuwânna Encang Sumenep, bâdâ Moging Bârâ' Salèmpang Mèra. Amoso nomer 28 Sri Gunting, ghâdhuwânna Muhammad Gibran Surabaya, bâdâ Moging Tèmor Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapaghi bingka èocol tello' èpondhut sèttong, 29, 33, 34, 36, 38, 40, 43, 44, 46. Panggilan terakhir untuk persiapan. Taruh, Pak. Siap-siap babak kedua, golongan kalah, bagian sapè, bu'-lembu'. Ini kene kamu kan lembu', Pak. Mon semeter kan bu'-lembu'. Anu, tadâ', Rul. Ting nge-zoom, srèdâ yen lo. Ting nge-zoom. Kan bâdâ dâ' yen ro ting nge-zoom. Adâ'. Eh, dimma? Waduh, waduh. Apa kun lakon YouTuber ya? Kun karo kun alakon murni malolo. Hah? Kamera, Mas. Bagus, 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 tersisa 1 menit untuk pelepasan. 26 amoso nomer 28 Kalajengking amoso Sri Gunting. 50. Iya. Kamera apa fokus, Ji? 40. 30. Ada mau tembak, siapa? Fokus, Ria. Oh, ada Doni. Berarti apa namanya, Brenggong Doni sebenarnya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, 6, 5. Bapak Budi, ya, jam 2. Tengah-tengah harus apa, Kak? Step-step, anu. Oh, Ahong sibuk. Oke. Mara, mara, mara. Mara Kalajengking sè bânnya', aja tako' ka orèng, jiyâ. Oh. Mara, mara, mara. Oh, sè Sugi', ya, sè Sugi', ya. Aman. Kalajengking aman. Ayo, Potè. Mèra aman. Ayo, Potè. Mèra aman. Potè. Sama-sama aman. Bapak Budi. Tuh. Salèmpang Mèra Songennep. Nomor 26, Kalajengking Ghâbây Èncang Songennep. Samangkèn nomor 29, moso nomor 31, jhughân nomor 34. Adhu. Hah? Nomor 29, putra andalan Ghâbây Indra Bustami, Kades Karang Nangka, Blega Bangkalan. Bâdâ mongking bârâ' asalèmpang mèra. Amoso nomer 31, Gadis Filipin. Ghâbây Bahri Paghântènan. Pamekasan, bâdâ mongking tengnga asalèmpang celleng. Sareng nomer 34, Bulldozer. Ghâbây Afin, bâdâ mongking tèmor asalèmpang potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sè bâgi bingkang nomer 41, amoso nomer 44, sareng nomer 46. 46 anèka ècol kadhibi'. 41, 44, kosong. 46 ècol kadhibi', Pernong, Encang, Sumenep. Oh, 42 ghi, oh, pindah ghi. Sorry, sorry. Ghi, 42, bâdâ moso Majang. Jumat, sorry. Jumat, marè Jumat. Marè Jumat. Jumat lè bâdâ jâ, Bu. Oh, lè bâdâ jâ, Bu. Sejam setengah ada, Pak. Oh, lè bâdâ. Jumat. Iyâ, molana. Marè Jumat, Rul, la mangkat, Rul. Ma' mangkat marè maghrib. Marè Jumat. Gagal. Tersisa 1 menit untuk pelepasan. Aku tuh mana kompol. Masih bisa mundur. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5. Bapak Budi. Mèra aman. Mèra potè aman. Karè celleng. Karè celleng, Pak. Karè celleng, nah, sama-sama aman. Cul. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomer 29, putra andalan ghâbây Indra Bustami, Kades Karang Nangka, Blega Bangkalan. Samangkèn nomer 36, 38, sareng nomer 40. Nomer 36, Astronot Sakti, ghâbây Haji Hamid Sabang, bâdâ mongking bârâ' asalèmpang mèra. Amoso nomer 38, kosong, sareng nomer 40, Satria 2, ghâbây Bapak Hendri Pamekasan. Bâdâ mongking tèmor asalèmpang potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sè bâgi bingkèngnga Nomor terakhir neng è Pool A, è Pool B, babak kedua golongan kalah, 42, 44, 46. 42 Korban Perasaan Kades Mangar, 44 kosong, 46 Pernong Encang Sumenep. Mangkèn ta' oke persiapan. Tulisan mangkat, Sur. Ya, rekam la ta' nyaman sakalè. Oi. Iyâ. Bersihè ghâllu kalandhângnga. Masuk. Baterai bukka' apa pagghun? Blur, blur, iyâ. Satonduk masuk. SL, SL. Ada lakon. Hah? Buka, buka. Iyâ. Masa error lah kena? Spanduk XL. Ta' bisa itu. Di nomor, di nomor. Lari-lari kok ya ta' rekam bâli ghellâ' tadâ'. Buka lagi, Pak. Oke. Tidak dapat rekam saat steady shot. Waktu sudah berjalan 2 menit, tersisa 1 menit untuk pelepasan, 6 menit tersisa untuk mundur. 50, 40, 30, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5, Bapak Budi. Bapak Budi. È dimma, Dul? Celleng potè ketang tabrak. Biur, Cong. Sè celleng langsung nyabâ' ka potè. Aja pada ngerti, ada orang mengerti juga. Kan kalah. Informasi. Panitia ta' adhânte' tokang tongko'. Apa, nah? Panitia ta' adhânte' tokang tongko', siapaghi dhibi'. Molaè teppa' bâktona pagghun ocol. Sarè tokang tongko', dâ' tokang tongko' mon abhâreng dhuli kabâlâ nèser. Nèser sè ngerrat. Catet nomerra sopajâ lengngenna. Lakon. Awas, aman. Sama-sama aman. Siap. Sama-sama aman. On camera. Bo, bo, bo. Rul, Rul. Lancan, Rul. Aman. Pada maju. Asal Lempang Mira sè mennang. Nomor 36 Astronot Sakti Haji Hamid Sama. Samangkèn nomor 42, amoso nomor 44, sareng nomor 46. Nomor 42, Korban Perasaan Kades Manggar, Pamekasan, bâdâ Muking Bârâ asal Lempang Mera. Amoso nomor 44 kosong, sareng nomor 46 Pernong, Gatu Rencang Sumenep, bâdâ Muking Tèmor asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin bingkèn nomor 47 amoso nomor 49, Pool C pertama, babak kedua golongan kalah. 47 kosong, 49 ècol ka dhibi', 52, 53, 55, 57, 60, 62, 64, 66, 68. Panggilan terakhir untuk persiapan. Paya. Awas. Waktu sudah berjalan 2 menit, tersisa 1 menit untuk pelepasan. 60 detik, saya tunggu dua. 50. 40. 30. 20. 10. Sembilan. Delapan. Tujuh. Enam. Lima. Empat. Tiga. Dua. Satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Bapak Budi. Mas, cang ocol pernong, kan, ayo. Ada orèng apa? Awas. Apa? Merah aman. Ayo, Pernong. Korban perasaan aman. Pernong. Ayo, Pernong. Ada bahasa apa Pernong gitu? Kalau tinggi ocol. Ayo, Pernong. Remblong ada, Mas, tapi sebentar, di golongan menang nomor 1. Korban perasaan. Korban perasaan. Ongga merah. Ada 48 peserta, Mas. Ada yang namanya Pokopok. Belum ada, Mas, babak kedua, golongan kalah. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomer 42. Korban perasaan, ghâdhuwânna Kades Mangar Pamekasan. Samangkèn babak kedua golongan kalah Pool C, nomer 47 amoso nomer 49, nomer 47 kosong, amoso nomer 49 Jembarat ghâdhuwânna Sabuki Arosbaya Bangkalan. Bâdâ Mongking Tèmor asal Lèmpang Potè, èyocol kadhibi'. Sabâghi bingkèng èyocol tello' èpondhut sèttong, nomer 52, 53, 55. Nomer 52 Bunga Desa, nomer 53 Jali-Jali, sareng nomer 55 Pan Panama Jojon. Panggilan terakhir untuk persiapan. 57, 60, 62, 64, 66, 68, ya, pada juga siap-siap. Jamin menang. Oh, enggak, gosok terus, Patek. Mungkin sapi, mungkin sapi di belakangnya itu paling itu. Torè, Gal. Hah? Oh, enggak perlu. Enggak, enggak, enggak. Tadi 40 itu ambil apa situ? Enggak apa-apa, tanya lagi dulu. Oh, bawah. Ya. Over. Ya, ada apa-apa, ada apa-apa itu, sudah lepas. Karena itu kan memang tidak ada masalah itu. Iya, lepas dua. Berarti dâgghi' nomor 50, kosong. Nyaman, dâ' kosong. Torè, torè, torè. Padâ, padâ, padâ mau sana, torè. Iya. Berarti ini overling. Ya. Selamat datang pemilik tim Rim Blok Hajar Bos. Haja Ova Kedungdung Sampang. Torè, pas abit-abit. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik mundur. 50. 40. Iya. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2, 1. Sul. Iya, Salempang Potè sè mennang. Nomor 49, Cedarat Ketuba Samuki Arosbaya Bangkalan. Sebagai nomor 52, masuk nomor 53, nomor 55. Nomor 52, Bunga Desa, Ketuba Imam Abad, Padâ Moking Bara Salempang Merah. Amasa nomor 53, Jali-Jali, Ketuba Abdurrahman, Padâ Moking Tengnga Salempang Celleng, sareng nomor 55, Tanpa Nama, Ketuba Jajan, Padâ Moking Tèmor Salempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapaghi bingka nomor 57, 60, 62. Nomor 57, Monster Junior. Nomor 60, Zayyadi. Sareng nomor 62, Bintang Berlian. Panggilan terakhir untuk persiapan. Barusan. Ada error ya? Mar, Boy, buka kalambin, Boy. Coba le magili. Le magili bân. Waktu sudah berjalan 2 menit tersisa, 1 menit untuk pelepasan. 60 detik mundur. 50. 40. 30. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Awas. Karè mèra. Mèra belum aman. Sè duwâ' aman kabbhi. Karè mèra. Jhâlân kulâ celleng bupati sama-sama aman. Cul. Iyâ, Salonthang Mèra sè mennang. Nomor 52 Bunga Desa, Ketua Imam Ampet Pamekasan. Semakin nomor 57, 62. Nomor 57 Monster Junior, Ketua Dowi. Doni apa Dowi? Doni. Ya, Dowi. Nomor 57. Doni. Allah, mon kakè la, ya. Ayo, asakola SD di Maduli, ngoca', ngoca', itu. Aduh. Kan bilâ ènḍâ' abentuk tello' ka attas. Nomor 57, 62, nomor 57, Monster Junior, Doni Palanggaan. Bâdâ mungkin dari Salembang Mèra, amoso nomor 60 Zayyadi, Putra Kades Saplasa, Lang Bangkalan. Bâdâ mungkin tengah Salembang Cellang, sareng nomor 62 Bintang Berlian, Kapten Haji Edi Rehan. Bâdâ mungkin tèmor Salembang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin tinggi nomor terakhir dari rangkaian babak kedua golongan kalah. Nomor 64, 66, 68. Peran emas. Panggilan terakhir untuk persiapan.